Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtigha'i mardatillah wa bi syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Samail arwahil anbiya mursalin wal malaikatil muqarrabin wal awliya wasyuhada wassalihin wal ulama'il amsin fil mukhlasin wal mujahidin wal jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat al ahya'i minhum wal amwat kullu syanillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mu'allif Syekh Marzuki Mustamar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Santriwan, santriwati, para pemirsa channel Al-Hilal Center yang senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi yang mana detik ini Allah masih memberikan limpahan anugerahnya sehingga kita tetap bisa melaksanakan aktivitas ibadah yang tentunya ibadah-ibadah yang kita lakukan semata-mata hanya untuk mendapatkan ridho dan ampunannya. Salat dan salam semoga tetap tercurah limpahkan ke hadirat junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, hingga kepada kita semua selaku umatnya. Mudah-mudahan di hari akhir nanti kita diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatul uzma. Amin Allahumma amin. Baik, untuk selanjutnya masih tentang membahas dalil-dalil amaliyah yang kita laksanakan, dalil-dalil amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Selanjutnya akan membahas tentang tawasul dan tabarukan. Tawasul adalah mencari wasilah, kemudian tabarukan adalah mencari keberkahan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sadisu utawi bab kang kaping 6 iku at-tawasulu ing dalem mertelaaken tawasul wa tabarukulan tabarukan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ustawa sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina, he eling-eling wong akeh, silailadin amanu kang padha iman sapa allazin, ittaqu padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah, wabtaghu lan padha amriya sira kabeh ilaihi maring Allah alwasilata ing wasilah utawa perantara. Surat Al-Maidah ayat 35. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Maidah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala, wabtaghu, dan carilah ilaihi, kepada Allah, al-wasilata, wasilah atau jalan
jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mencari perantara atau jalan wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah dalil Qur'annya bahwa sebagian ada yang berpendapat bahwa tawasul dengan membaca Fatihah, kita kenal ya di lingkungan keluarga kita, itu tidak akan sampai. Tawasul kepada orang-orang yang sudah meninggal itu tidak akan sampai. Ya, tawasul kepada orang-orang yang solih, para aulia, para wali Allah itu tidak akan sampai. Nah, bagaimanakah bahasanya tentang tawasul ini, yang sebagian orang berpendapat bahwa nggak ada itu tawasul, nggak akan nyampai ya. Nah, yang pertama sudah dibahas bahwa wabtahu ilaihil wasilah, carilah jalan menuju Allah ya, al-wasilah dengan perantara ya, wasilah atau perantara. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillah bin Umar, iku saking Abdullah bin Umar radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah, anhuma saking Abdullah bin Umar, annahu satemene Abdullah bin Umar iku sami'a mireng an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi, iza sami'tum arikalane krungu sapa sira kabeh al muazzina ing wong kang azan, faqulu mongko padha ngucap sira mislama umpamane ucapan yaqulu kang ngucap sapa muazzin, summa sallu mongko nuli maca selawat sapa sira kabeh alaya ing atase ingsun Kanjeng Nabi, fa innahu mongko sak temene kelakuan man utawi sapa wonge salat kang maca selawat sapa man alaya ing atase ingsun, salatan ing solawat, sholla mongko solawat sapa Allah alaihi ing atase man, tegese memberi rahmat atau memberi ampunan, biha kelawan sholat mau asyron ing 10 ambalan utawa 10 kali. Summa salu mongko nuli padha nyuwuna Allah ing Allah li maring ingsun al wasilata ing wasilah, fa innaha mongko satemene wasilah iku manzilatun panggonan fil jannati ing dalam swarga, la tambagi ora sayogja illa li abdin kanggone angin kejaba kanggone kawula min ibadillahi saking pira-pira kawulane Allah, wa arju lan padha ngarep-ngarep an akuna yen to ana ana utawi ingsun ku huwa abdun utawa kawula sing ulih wasilah, faman mongko utahe sapa ngesala kang nyuwun li ing li maring ingsun al wasilata ing wasilah, halat mongko ngehaki utawa netepi lahu maring man asy-syafa'ata ing syafaat. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim fi sahihi ing dalam sahih Imam Muslim. Di sini sahabat Abdullah bin Umar bahwasanya dia mendengar Rasulullah bersabda, apabila kamu mendengarkan azan dari seorang muadzin maka ucapkanlah semisal apa yang diucapkan oleh muadzin. Kemudian bacalah sholawat, maka sesungguhnya sholawat barang siapa yang membaca sholawat kepadaku dengan satu sholawat maka Allah akan berikan rahmat atau ampunan kepada seorang tersebut ya, dan akan dikali lipatkan sebanyak 10. Kemudian mintakanlah kepada Allah untukku al wasilah.
Nah, karena apa? Wasilah itu adalah manzilatun fil jannah, tempat di dalam surga yang tempat surga yang tidak layak kecuali bagi hamba-hamba Allah, dan aku mengharapkan bisa termasuk bagian yang mendapatkan manzilah atau wasilah di dalam jannah tersebut. Barang siapa yang memohonkan kepadaku al-wasilah atau perantara, maka dia halat lahu syafa'ah, berhak atas syafaatku di hari kiamat. Meriwayatkan Imam Muslim di dalam sahihnya. Nah, hadis ini jelas bahwa Rasulullah pun juga memerintahkan semasa Allah li al-wasilah, mohonkanlah aku kepada Allah ya, wasilah ya, atau perantara. Nah, itu. Jadi wasilah, Rasulullah sendiri juga menganjurkan untuk wasilah. Nah, makanya ketika kita mengucapkan ila hadratin Nabil Mustafa ya, kepada Rasulullah ya, terus Al-Fatihah, dibacakan Al-Fatihah. Nah, itu jelas karena perintahnya Nabi adalah bagaimana mencari wasilah. Wasilahnya dengan apa? Ya, dengan membacakan sholawat atau Quran semisal Fatihah untuk Rasulullah. Nah, seperti itu. Bin Hanif iku saking Utsman bin Hanif, Allahumma Gusti Allah ini sak temene ingsun as'alu nyuwun sapa ingsun kamaring panjenengan Gusti atawajahu sak temene ingsun sak temene madhep sapa ingsun ilai kamaring panjenengan Gusti binabiyika kelawan nabi panjenengan rupane Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, nabi rahmah kang dadi nabi kang nggawa rahmah utawa kasih sayang. Ya Muhammad, duh Kanjeng Nabi Muhammad ini sak temene ingsun tawajjahtu madhep supaya ingsun bika maring panjenengan ila Rabbi maring pangeran ingsun fi hajati ing dalam kebutuhan ing dalam hajat ingsun hadhihi utawi ikilah tawajjuh liyukdo supayane nerimo li maring ingsun Allahumma Gusti Allah fasyafi' monggo kula aturi paring maringi syafaat fasyafi'hu monggo kula aturi paring syafaat panjenengan fi maring ingsun rawahu Tirmizi wa Ibnu Majah wal Hakim hadisun tailafat hadis iku sahihun sahih. Jadi dari Utsman bin Hanif, ya Allah aku memohon dan menghadap padamu dengan perantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin nabiyika Muhammadina, berarti menghadap dengan perantara Kanjeng Nabi. Ini tawajjahtu bika ya Muhammad, wahai Rasulullah, inni tawajjahtu, sesungguhnya aku menghadapkanku bika kepadamu ila Rabbi kepada Allah fi hajati di dalam hajat. Maksudnya apa? Sesungguhnya aku menghadap Allah dengan perantaraanmu agar hajatku dipenuhi atau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, fasyafi'hu fi, berikanlah beliau syafaat untukku. Fasyafi' mongko kula aturi paring syafaat hu ing Kanjeng Nabi fi kanggo ingsun. Nah, kados niku. Nah, ini apa? Mencari wasilah, berdoa, mencari perantara melalui Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi menjadi wasilah atau perantara. Nah, hadisnya sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina ngriwayataken ing kita fi Sahihil Bukhari ing dalem fi Sahihil Bukhari ing dalem kitab Sahih Bukhari wa Muslimin lan Imam Muslim hadisu ashabil ghari
hadise pira-pira ashabul khor, yaitu orang-orang yang terperangkap di dalam sebuah gua. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Ibnu Umar sami itu mireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul hale dawuh sapa Kanjeng Nabi intolaqa budalan sapa salah satu nafarin telung kelompok miman saking wong kana kang ana kebelakum saking sadurunge sira kabeh hatta awahum sehingga meksa ing salah satu nafarin al-mabit nginep ila ghorin maring guwa fadakhalu mangko padha mlebu sapa ashab mauhu ing guwa fan hadarat mongko glundung apa sakhratun watu minal jabali saking gunung fasadat mongko nutupi alaihim ing ngatasé ashab al-ghara ing guwa mau faqalu mongko padha ngucap sapa ashab innahu sak temene kelakuan layunji ora bakal nyelametaken hukum ing sira kabeh min hadis sakhra ing saking ikilah watu illa antad'u ang kejaba ing yen to ndonga sapa sira Allah ing Gusti Allah taala bisolihi a'malikum kelawan pira-pira penggawean soleh sira kabeh kala ngucap sapa rajulun wong minhum saking ashab Allahumma Gusti Allah innahu sak temene kelakuan kana mengko ana li keduwe ingsun abawani wong tua loro syekhoni kang tua karone kabironi tegese tua karone sangat tua mempunyai kedua orang tua yang sangat tua terus sekarang ya jompo wa kuntulan ana sapa ingsun la uhbiqu orang disitakan nginumi sapa ingsun qabla huma sadurunge abawani dan aku tidak memberikan minuman kepada keduanya sebelum memberikan kepada orang lain. Fana amongko dadi sibuk bi fana abi mongko repot ingsun fi talabi syai'in ing dalem nupres wiji-wiji yauman ing dalem siji dina falam arih mongko ora liren alaihi ma ing ngatasé abawani wong lorone mau hatana ma sehingga sare karone fa halabtu mongko nggawa sapa ingsun lahuma maring abawani hubukahuma ing cara saiki minuman perahan susu kanggo karone fawajatu mongko nemu ingsun huma ing abawani ing wong tua loro naimaini hale turu karone wa karih tulan sengit sapa ingsun an uhbiqa ing yen to nginumi sapa ingsun qablahuma sadurunge karone falabistu mongko tetep sapa ingsun wal qadahulan wadah ala yadai wadah nginuman mau ala yadaya ing atase tangan ingsun antaziru nunggu sapa ingsun istiqazuhuma ing nglilire karone hatta baraka singgo lingsir opal fajar fastayqaza mongko nglilir karone fasyariba mongko nginumi karone hubuqahuma ing minuman utawa minuman peran susune kanggo wong tua loro wa zikirlan den tutur tamamul hadis apa sempurnane hadis at-tawili kang dawa fihim ing dalem ceritane ashab wa anna kulla wahidin lan sak temene saben-saben suci minhum saking ashab kala ngucap fi sholihi amalihi ing dalem ngucap baguse amale ashab Allahumma Gusti Allah ing kuntu lamun ana sapa ingsun qad fa'altu teman-teman agawe ingsun zalika ing mengkono-mengkono ibtigha krana amrih wajhaka ing ridhone panjenengan fafarij mongko nyelmataken ana saking kita wonten utawi perkara nahnu utawi kita fihi ing dalem ma fang faroja mongko
nyelametaken fi dakwatin ing dalem donga kuli wahidin saben-saben wong siji apa syen suci-suci minha saking donga farojat mongko buka kulah yus kabehane balene farojat mongko buka apa abwab apa pintune gua mau fi dakwati kuli wahidin ing dalem wasilah dongane saben-saben suci saben-saben wong suci minha saking donga farojat mongko buka apa kuluas kabehane abwab akibat dawati salis ing pungkasane dongane wong kang terakhir fa kharaju mongko padha metu yamsyuna halilu maku sab'as sabkulku qultu ngucap sapa ingsun uhbiqu lafat uhbiqu bi dhammil hamzah kelawan dhammi hamzah wa kasril ba'ilan kasrai huruf ba ay usqi tegese usqi utawa nginumi sapa ingsun al azkarun nawawi babutu il insan wa tawassulihi bi sholihi amali ilallahi ta'ala Syahifah 557 dalam kitab Azkarun Nawawi. Ini hadis panjang. Jadi ceritanya seperti ini. Hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim bahwa Rasulullah bercerita bahwa ada 3 nafarin ya, atau 3 rombongan ya, atau mungkin bisa 3 orang yang melakukan perjalanan. Nah, kemudian mereka terpaksa harus menginap di sebuah goa. Nah, ketika 3 orang tersebut masuk ke dalam goa, maka ada batu yang besar ya, yang menggelinding dari atas sehingga menutupi goa tersebut. Sehingga mereka berkata innahu la yunjikum min hadhis sakhrah illa an tad'u Allah Ta'ala bisolihil a'malikum. Jadi tidak akan bisa menyelamatkan dari batu tersebut yang menutupi gua kecuali dengan doa. Dengan doa wasilah bisolihi a'malikum dengan amal-amal yang soleh. Kemudian seseorang tersebut berdoa, ya Allah, aku memohonmu dengan bahwasanya aku mempunyai kedua orang tua yang sangat tua dan aku tidak memberikan minuman keduanya sebelum orang lain. Terus kemudian sehingga suatu waktu aku disibukkan dengan mengerjakan sesuatu dan aku terlambat memberikan minuman sehingga keduanya aku dapati sudah tidur. Nah, sehingga karena aku bersedih, aku membawa tempat atau wadah minuman untuk kedua orang tuaku tersebut, menunggui sampai mereka bangun. Kemudian setelah bangun barulah mereka aku berikan minuman. Nah, kemudian singkat cerita bahwa hadis ini yang panjang dari doa wasilah amal-amal soleh, maka terbuka pintu gua tersebut sedikit demi sedikit, dan yang terakhir ketika berdoa dengan wasilah amal mereka semua terbuka sehingga mereka bisa keluar dan terselamatkan. Nah, ini wasilah amal soleh itu diperbolehkan, dan hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan Sahih. Jadi boleh kita mencari wasilah perantara dengan amal soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ummi Sabit, lan iku saking Ummu Sabit Kabsyata binti Sabit ukhti Hasan bin Sabit radhiyallahu anhuma qalat dakhala mlebu alai ing atase ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasyariba mongko nginum sapa Kanjeng Nabi min fi saking ing fi qirbatin min fi qirbatin saking cara saiki apa kendi ingsun kok iman hale ngadeg sapa Kanjeng Nabi ngadeg sapa Kanjeng Nabi fakum tu mongko jumeneng sapa ingsun ila fiha maring kirbah mau maring kendi mau faqata tu mongko motong sapa ingsun hu ing anane kirbah
rawahu Tirmidzi wa qalan ngucap hadisun utawi hadis niku sahih wa inna malan angin bestine perkara qata tumotong sapa ingsun ha ing qirbah litakfadha krana ngreksa maudhi fami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing panggonan tutuke Kanjeng Nabi wa tatabarrakalan ngarep berkah bihi kelawan potongan mau watasuna lan jaga sapa ingsun hu ing potongan kirbah mau anil ibtihal saking perkara kang ngasorake wa hadzal hadis mahmulun an ala bayanil jawaz riyadhus shalihin. Hadis ini mengandung kebolehan bertabaruk. Jadi Rasulullah bertamu kepada Ummu Sabit, Kabsyah binti Sabit, saudara perempuannya Hasan bin Sabit radhiyallahu an. Nah, kemudian Rasulullah meminum dari kendi dari rumah Ummu Sabit tersebut. Nah, kemudian kalau kendi itu kan ada tempat untuk mulut. Nah, kemudian setelah Rasulullah selesai, maka Ummu Sabit memotong memotong ujung dari tempat mulut, mulutnya kendi, nah dipotong, kemudian dijaga dan kemudian dengan harapan mendapatkan berkah dari potongan kendi tersebut dan menjaganya dari hal-hal yang merendahkan. Nah, itu bertabaruk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qol kisatan alengisaken kala ngendika sapa Ibnu Umar fiha ing dalam kisah fadanu mongko padha merek mendekat utawa medek sapa kita minan Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi. Faqabalna mongko padha ngambung sapa kita yatahu ing tangane Kanjeng Nabi. Rawahu Abu Dawud Riyadhus Shalihin 890. Dari Ibnu Umar bahwa mengisahkan sahabat pada waktu itu mendekat kepada Rasulullah dan mencium tangannya. Jadi yang dilakukan mencium tangannya itu adalah untuk tabarukan atau mencari berkah. Maka ketika ada orang berpendapat bahwa mencium tangan guru atau kiai, nah itu tidak ada tuntunannya, bahkan dianggap sebagai terlalu mengagungkan, ya salah. Karena apa? Akhlak yang demikian ini termasuk akhlaknya para sahabat kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hari ini bab tentang tawasul dari dalil Qur'annya, dalil hadisnya yang diperbolehkan untuk bertawasul. Nah, baik tawasul kepada Rasulullah, kemudian orang-orang solih, para kekasih Allah, ataupun dengan wasilah amalnya. Semua ada hadis, ada dalilnya. Jadi untuk menjadi sakofah ilmu bagi kita bahwasanya amaliyah yang kita laksanakan sehari-hari bertawasul mencari berkah, semua ada tuntunannya dan semua termasuk akhlak dari para sahabat, kemudian termasuk yang diajarkan oleh para salafus saleh. Mudah-mudahan hari ini kajian kita membawa manfaat, menambah thaqafah ilmu bagi kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita bimbingan, petunjuk, hidayah agar senantiasa kita bisa mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari. Amin Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.